Jeremiah dal thum caang 12nak kha a hmaisa ah ka rak rel lai. Jeremiah dal thum caang 12nak kha a hmasat ah ka rak rel lai. Kan bulletin a hnulei te zongah khan an kan ṭialpiak. Va kal law hi bia hi chaklei ah va thanh law hitihin va ti: Zumh awk tlak lo Israel, ra kir tuah, tiah Bawipa nih a ti. Zumh awk tlak lo Israel, ra kir tuah, tiah Bawipa nih a ti. Nangmah cu thinhunnak in kan zoh ti lai lo. Nangmah cu thinhunnak in kan zoh ti lai lo, zeicahtiah kei cu zaangfah thiammi ka si. Zeicahtiah kei cu zaangfah thiammi ka si, tiah Bawipa nih a ti. Zeicahtiah kei cu zaangfah thiammi ka si, tiah Bawipa nih a ti. Hebru dal li caang 15nak khan ka rak rel lai. Hebru dal li caang 15nak khan ka rak rel lai. Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong u sih law, vel a umnak Pathian bawiṭhutdenh cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong u sih law vel a umnak Pathian bawiṭhutdenh cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan mino hna sinin Pathian thangṭhatnak hla thiang kan ngai lai. Zion. Thihnak nih a tei lo, a thawh ṭhan ni sunglawi ah minung hi zat biakinn thiang ah rak rat in Hlathiang saknak in Bawipa kan thangṭhatṭi kho. Thawhlawm peknak in Bawipa kan thangṭhatṭi hna. Khuaia saknak in Bawipa thangṭhatnak chungah kan i tel hna. Thawhlawm pekchanhnak in kan i tel hna. Pakhat le pakhat kan kut kan i tlai hna i hmunkhat te ah atu lio kan boruak ṭihphan thinphang thlalau in kan um cuahmah lio caan zongah biakinn thiang ah kan ra kho i hmunkhat te ah kan i pumhkhawmh khawhmi vialte hna hi a taktak a ngaingai kan ti si ahcun Bawipa velngeihnak le Bawipa zaangfahnak le Bawipa lamṭhi hruainak le Bawipa umpinak lawng te a si caah hin Pathian cungah kan i lawm tuk. Bawipa a min kan thangṭhat. Kei zong atu bantukin caan ka hmuh caah hin chim cawk lo lunglawmhnak ka ngei. Ṭuanvo a ka petu kan pastor te kan rianṭuanṭi hawi cungah siseh, nunnak damnak a ka zaangfah i nan hmaika dir khawhnak caan ṭha a ka zaangfahtu Bawipa cungah kaa lawm tuk i tuzingka caan ah a rak i pummi zumtu nu le pa u le nau vialte le kan fale vialte pakhat cio nan cungah kan i lawm tuk. I pastor ka ṭuannak hi kum 15 a si i keimah tuak in khuak hi ka hei tuak ve tawn. Pathian rian ka ṭuannak ah hin zei nih dah thazaang a ka pek hnga? Zei nih dah lam a ka ṭhihhruai hnga i zei nih dah ka tha a ka nuamter hnga ti khi oi tampi ka ruah caan a um. Pathian nih a kan dawtnak le Bawipa nih a kan zaangfahnak le Bawipa nih a kan ngaihthiamnak le Bawipa nih a kan umpinak le Pathian nih lam a kan hmuhsaknak, kan sualnak le kan palhnak rel cawk lo vialte a kan ngaithiam i a kan tharchuah ṭhan lengmangtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a zaangfahnak thawngin a si ti cu el awk a ṭha hrimhrim lo. A pahnihnak ah Pathian rian kan ṭuannak ah a lamkip in a kan daw zungzaltu Khrihfabu chung kan nu le vialte, Khrihfabu chung kan pa le vialte, Khrihfabu chung kan member ngakchia bik in upa bik tiang nih nan kan dawtnak le thla nan kan campiaknak le nan kan tlaihchannak le nan kan siaherhnak nih hin nifatin te Pathian rian kan ṭuannak ah hin thazaang a ka pek hrimhrim ko ti hi cu nan hmaika ah tuzingka caan zongah hin lawmhnak bia nan sinah chim ka duh. Bawipa zaangfahnak le Bawipa velngeihnak hi va um hlah sehlaw nifatinte kan nunnak ah hin kan ton ciomi, nifatinte kan sining le kan boruak cio ah kan ton ciomi kan harsatnak a tampi, kan lungretheihnak a tampi, kan duhning in thil a kal lonak oi tampi a um i kan pawng kan kam ah a cang cuahmahmi thil ruangah kan awlokchon caan voi tampi a um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih keimah theng hi a ka dawt i Bawipa nih keimah theng hi a ka zaangfah i keimah theng hi vel a ka ngeih ko timi hi a zungzal Khrihfabu member pakhat cio kan caah siseh, tuzingka caan ah a rak i pummi kan nih kan dihlak caah hin siseh, Pathian nih a kan zaangfahnak cio hi kan thazaang si hram ko seh. I thawngṭha cauk Johan thawngṭha dal khat caang 16nak ah khin Johan thawngṭha a ṭialtu pa nih a kan chimhmi cu a liam in a liammi a vel chungin thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang a ti. A liam in a liammi a vel chung khan a liam in a liammi a vel chung cun thluachuahnak hi phunkhat hnu phunkhat a kan pek. I Pathian kan hngalh ning nih hin Bawipa kan biak ning kan quality zong a langhter. Nangmah pumpak, keimah pumpak in Bawipa kan hngalh ning nih hin Pathian kan biak ning quality zeitluk in dah kan i batak, zeitluk in dah kan ṭihzah. Kan i pum lio ah kan fale cu hna an chet, tabawa a si, an cheh lo ahcun an zawt bia a si. An chuak an lut cucu tabawa a si, anmah ngakchia sining te a si. Natein Bawipa kan i hawikomh lio hi zeitluk in dah man na ngeihter ti hi kan mino hna kan i hal ding a biapi tuk. Kan nu le hna, kan pa le hna kan i hal cio ding a biapi tuk. Pathian na zumh ning, Bawipa ka zumh ning, Bawipa kan hngalh ning nih hin Pathian kan biak ning quality zong a ngeihter. Bawipa kha zeihmanh lo i kan rel si ahcun thlacam lio holh kha a piah tana lai lo. Thlacam lio duh paoh luhchuah zong kha a piah tana lai lo. Duh paoh um kha na caah ka caah a piah tana lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a ka ngaithiamtu Pathian ti na hngalh taktak i ka nunnak ah A in Z tiang ṭawan a ka latu ti kan fian a si si ahcun Bawipa kan biak ning, kan ṭhut kan to ning le kan um kan kal ning le kan cawl kan cangh ning le thawhlawm kan thawh ning le thlacam lio i kan ṭhut kan dir ning zong hi kan nunnak ah bia a chim ko la. Bawipa na zumh ning, Bawipa ka zumh ning nih hin Pathian kan biaknak ah quality zong a ngeihter. Zeihmanh lo simi Pathian i kan rel a si sual a si ahcun biakinn chung kan rat tik zongah a zeizong vialte kha kan dai thlang lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa cu zumh awk a tlakmi Pathian, kan sualnak rel cawk lo zong a kan ngaithiam duhtu Bawipa. Nangmah le keimah kha nifatin te kan nunnak ah tharchuah a kan duhtu Bawipa a si ti kan hngalh a si si ahcun Bawipa kan biak ning ningcang vialte zong ah hin Bawipa kan upatnak hi lam tampi in a lang kho ko ti hi a pakhatnak ah hngal ṭhan hna u sih law Salm number 23 caang nganak ah cun ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. David siangpahrang pa lawng maw a hrai a liam nihin ah hin Bawipa nih a kan dawtnak cio hi Bawipa nih vel a kan ngeihnak cio hi Bawipa nih lam a kan ṭhihruai ning cio hi Bawipa nih a kan ngaihthiamnak cio hi Bawipa nih a kan kawhauhnak cio hi relzia kan thiam si ahcun David siangpahrang pa lawng hi a hrai a liammi a si lo kan nih cio zong kan hrai a liam dih Bawipa vel thawngin. Asinatein voi tampi cu kan hrai a liam kha kan philh. Kan ngeih rih lomi thil kong kan ruah tuknak ah khan kan tinco rih lomi thluachuah kong kan zoh tuknak ah khan kan hrai a rak liam cuahmah komi kha voi tampi kan hngal lo. David siangpahrang hi ningzahnak a tong maw? Amah ko hi kanmah nak hmanh i a tong khun lai. A fanu le hna sin zong in ningzahnak a tong. A fapa le hna sin zong in ningzahnak a tong. Ral a ngei maw ngei lo? Ngei tuk hen ta. Lenglei ral tampi a ngei. Doh cawk loin ral a ngei. Lenglei ral lawng maw si hlah. Nifatin te kan nunnak ah hin lenglei ral nakin ṭih a nung deuh tukmi cu chunglei ral a si. Lenglei mifir cu i ven khawh a si. Chunglei mifir cu ven khawh si lo. David siangpahrang pa hi lenglei lawng in ral a ngei lo, chunglei zong in ral tam tuk a ngei. A fapa lila nih a bawi ṭhutden kha a cuh. Tar hnu le khau hnu ah a bawi ṭhutden a tlik tak. Ramtang ah a mitthli he a zam ve. Asinatein cu a tonmi harsatnak vialte nak nakin a ngan deuh tukmi cu Bawipa vel le Bawipa zaangfahnak si ti kha a theih caah Bawipa ka ral hna hmaika zongah hin rawl na ka dangh ko ee. Ka lu ah hin chiti na ka toih ko. Na ṭhatnak le na dawtnak nih hin Bawipa ka nun chung vialte hi an ka umpi ko lai. Ka nun chung vialte hi an ka umpi ko lai. Ka hei thih hnu zongah khin na inn cu a zungzal in ka inn a si ko lai tiah Bawipa a thangṭhat khawhnak a ruang cu Bawipa vel Bawipa nih a pek ciami a thluachuah le Bawipa nih a zaangfahnak kha a hrai hi a liam in a liam cah a si ko. Bawipa nih a kan dawtnak Bawipa nih a kan zaangfahnak hi kan no lio tein kan theih a si si ahcun mi vialte lakah mi vanṭha bik kan si ko lai. Bawipa nih a kan dawtnak le Bawipa nih a kan zaangfahnak hi kan ngakchiat lio te, kan no lio tein kan theih a si si ahcun mi vialte lakah mi vanṭha bik kan nih hi kan si ko lai. Cucu kan Baibal ca chungah hin Bawipa zaangfahnak a ṭhawn ning hi hmun tampi ah kan hmuh khawh. Bulletin kan ṭial lai ah hin Sofia pa nih a kan hal tawnmi cu saya siamah tuzarh na phungchim dingmi tlangtar zeidah a si ti kha a kan hal tawn. Baibal caang a kan hal i Baibal caang a ṭial. Phungchimtu tlangtar kha a kan hal tawn. Tlangtar a kan hal ah hin lungthiang te voi tampi tlang ka tar kho lo. Zei khi dah tlang ka tar hnga ti khi keimah tein tlang ka tar kho lo. Tuzing ka caan ah tlangtar bantukin thazaang lak ṭi dingin ka rak i thimmi cu Bawipa zaangfahnak ah hin thlennak taktak a um. Bawipa nih a kan zaangfahnak chungah khin thlennak a rak um ti khi tuzing ka caan ah zohṭi hna u sih tiah kan sawm hna. Kan Baibal ah Bawipa zaangfahnak a ṭhawn ning hi hmun tampi ah kan hmuh. Luka thawngṭha dal sarih caang 11 in caang 15 nak hi phung ka chim ah voi tampi ka chim ṭheo zeicahtiah ka nunnak ah thazaang ka la tuk. Kan theih tukmi Baibal a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna kha nai an timi khua ah khual an tlawng. Khualuhnak hauka an hei phak ah khin miruak pakhat ruak vui dingin mibupi nih an kalpi cuahmah. Cu a thimi tlangval pate cu nuhmeinu nih a ngeihmi fa fangkhat te lawnglawng a si. A mitthli he a ṭah buin khuachung in cun an ratpi khualeng ah ruak vui dingin an ratpi cuahmah. Minung tampi nih an zulh i ruak vuinak ah cun an kalpi. Minu pakhat nih a chim balmi cu fa fangkhat a ngeimi kan unu nih a chim balmi cu ka fa hi a dam ah hin a zaw sual lai tiah ka lungre a thei ee. A van zawt ah hin a thi sual lai ti ka phang le fa fangkhat ngeih cu kan lungre theihnak hi a tam tuk ee tiah a rak chim bal. Ka langhter duh taktakmi cu nuhmei a simi minu nih fa pakhat te lawng a ngeihmi a fapa te nih a thih tak tikah zeitluk in dah a mitthli a tlak i a thinlung a kehkuai ti cu vawlei cung hmur laka nih chim awk a ṭhami a si lo. Cu a ṭap cuahmahmi minu te cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai i a ti. A zaang a fak ngaingai i a ti. Ṭap hlah a ti. Ṭap hlah a ti ruak kuang kha a hei naih i cuticun a thimi a fapa te cu nunnak a pek ṭhan i a nu sinah a pek. A mitthli a tla cuahmah mi nuhmei nu te nih khan ka pawngah khual a tlawngmi pa hi ahodah a si ti a hngal lo. Ka pawngah zultu 12 le mirunpi he a kal cuahmahmi mipa hi Messiah khamhtu zeizong cungah nawl a ngeitu zaangfahnak le dawtnak in a khatmi bawi a si kha a hngal lo. A mitthli nih a phenh ve ṭheo lai. Puan ai khuh ve ṭheo lai. A hngal lo. Sihmanhsehlaw khanu te nuhmeinu a ṭahnak vialte a hngal dihtu kha kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si caah Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ah Bawipa nih a kan hngalh timi hi dawkaw kan caah kan thazaang a si zungzal cu. Bawipa nih a ka hngalh. Bawipa dawtmi ta ka si. Bawipa umpimi ka si. Vawlei cung a si caah zei bantuk thil cang ai kun Bawipa nih a ka hngalh. Bawipa dawtmi ka si. Bawipa ngaihthiammi ka si. Bawipa thimmi ka si. Bawipa umpimi ka si. Ka sualnak le ka palhnak rel cawk lo vialte a ka ngaithiamtu Bawipa zaangfahnak a um ti hi kan ca cio ah kan thazaang si zungzal seh. Psalm number 78 cang 30 le cang kuanak ah minung an si kha a philh lo ee a ti. Minung kan si a philh lo tu hi Bawipa si cu. Minung cu atu te ah a hung hrang i a lo ṭhan khomi thlitu bantuk men kan si a rak philh lo i a rak hngal camcin tu hi Bawipa a si. Psalm number 103 cang 14 nak ah zei-in-dah ser kan si kha a hngalh ko ee a ti. Leidip men in leidip men kan si kha Bawipa nih a philh lo. Leidip men kan si. Atu ah a par i atu ah a ziam colhmi, atu ah tichum bantukin a um i chikkhat te a ṭian zaumi, minmei bantuk kan si a rak kan hngaltu hi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. Salm 139 khin Bawipa na ka kawl hirhiar in na ka hngalh dih cikcek. Bawipa na sinin khuazei ah dah ka va i thuh khawh lai? Nangmah na thlarau sinin khuazei ah dah ka va i thuh khawh lai? Salm 139 caang ruknak ah Bawipa na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng tiangin Bawipa na ka hngalhnak hi a si. Bawipa nih a ka hngalh ko timi hi a zungzal in kan hngalh taktak a si ahcun kan ning a ṭih lio caan ah kan hna a ngam ko lai. Kan awlok a chon tuk lio caan zongah kan hna a ngam ko lai. Bawipa, zeihmanh ka si lo, na ka hngalh ko timi nih hin voi tampi cu kan nunnak ah thazaang a kan pek ko. Voi tampi kan mitthli a tlak lio caan zongah Bawipa ka mitthli nangmah nih na hngalh. Bawipa, ka fale cacawnnak kongah ka lungre a theih Bawipa nangmah nih na hngalh. Ka pasal kongah ka lungre a thei Bawipa nangmah nih na hngal. Ka nupi kongah Bawipa nangmah nih na hngal. Kan zeizong te Bawipa nangmah nih na ka hngalh ko timi nih hin kan nunnak ah thazaang a kan pek khawh. Cu lawng a si lo. Bawipa na ka hngalh ko timi kan hngalh a si ahcun sual palhnak chungin luatnak ding caah a ṭha bikmi cu Bawipa nih a ka hngalh ko ti hngalh ṭhan hi a si. Kanmah te lawng kan ṭhut lio caan zongah Bawipa nih a kan hngalh. Mibu chung i kan um lio caan zongah Bawipa nih a kan hngalh. Pulpit cungin hin a caan caan ah cu pastor te hi kan hngawng kan dawk le tihin mem khuazakip hi kan zoh. Kan mit a pur tuk caah si lo. Kan member ahodah ai pum? Kan Khrihfabu chung ahodah ai pum lo ti khi kanmah le kan si tawk cun kan i ngia. Pathian cu a zapei chungah kan um. Kan hnu ka hmai in na ka cong i ka lu cungah na kut na zar a ti. Bawipa nih hin kan pumpuluk a kan hngalh dih. Kan luthlung in kan ka chek tiang Bawipa nih a kan hngalh dih. Kan thinlung Bawipa nih a hmuh, kan ruahnak Bawipa nih a hngalh. Zeitluk thazaang der le zeitluk misual le zeitluk mi palh le zeitluk ngaihthiam a haumi kan si zong kha Bawipa nih a kan hngalh. Bawipa nih a ka hngalh ko ti hi kan hnangamnak si seh law. Bawipa nih a ka hngalh ko ti hi sual palhnak kan tuah lonak hnga ding caah a kan kilvengtu zong si ve hram ko seh ti hi a dot khatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah Mathai dal 16 caang 33 in a tanglei kan zoh a si si ahcun tipil petu Johan kha Herod siangpahrang pa nih a lu a tan ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a theih tikah hmun king ah hmun kiang ah hmun king a kingmi hmun ah amah te lawngin a kal ti kan hmuh. Kan pawngkam ah a cang cuahmahmi thil nih voi tampi cu lungnuam loin a kan tuah. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong a dawtmi tipil petu Johan a lu sualnak ngei loin tan a si timi thawng a theih tikah hmun king ah a kal a ti. Baibal ah a ngaih a chia, ai lawm ti pawl ai ṭial lo. Asinatein cu thawngpang a theih le cangka in hmun king ah a kal tiah a ṭial tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi a ngaih a chia ṭheo lai. A li a leng ve ṭheo lai. A kiang a kap ah a cangmi thil nih a nunnak ah hnahnawhnak a pek ve i a si ṭheo lai dah tiah ka ruah. Mah lio ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu aa din thiam hlei lo. Mibu nih khan a hmun kip le kaa kip in an rak fuh. Bawipa Jesuh nih mipi a hmuh hna tikah a zaang an fak ngaingai. Bible ca ning te. Bawipa Jesuh nih mipi a hmuh hna tikah a zaang an fak ngaingai. Cucaah cun an mizaw hna kha a damter hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a lung a leng, a lungre a thei. A kiangkap ah a cangmi, a ṭea lomi thil a hmuh tikah khan a lung a leng, a ngaih a chia. Hmun king ah va i din ning ti a duh, sihmanhsehlaw aa din thiam lo. A zaw a fakmi mibupi nih an rak rat hnawh tikah a zaang an fak ngaingai i a damter hna ti kha kan hmuh. Bawipa a zaangfahnak chungah hin dawkaw kan damnak cu a rak um cu. Kan luthlung in kan ka chek tiang hi dam lonak in voi tampi a khat. Kan khuaruahnak voi tampi a zaw, Bawipa Jesuh Khrih ah a phi a um ko. Minung sin i kan kal a si ahcun minung cu minung an si ve caah an kan damh kho lo. An kan damh khawhmi sibawi tuah khawhmi cu um. Asinatein kan zeizong vialte a kan damh khotu, kan khuaruahnak vialte, kan lungput hma vialte, kan thinphannak vialte, kanmah zong nih kan duh lomi kan nuncan ziaza, kan zawtnak ṭhalo vialte a phi a ngeitu, damnak a ngeitu hi kan Bawipa kan Pathian a si. Salm 103 caang thumnak ah cun ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh. Dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. A ti. Bawipa cu zaangfahnak in a khatmi Pathian a si. Cu a zaangfahnak chungah cun thlennak a um zungzal. A zaangfahnak chungah thlennak a um zungzal. Cu Bawipa zaangfahnak cu dongh a thiam lomi Bawipa zaangfahnak a si. Kan din caah kan ṭhat caah kan zaangfah a si lo. Kan thiam tuk caah kan zaangfah a si lo. Nangmah na sining te, keimah ka sining tein hin Bawipa nih a kan zaangfah zungzal. Kan i van ṭhat tukmi cu Bawipa a kan zaangfahnak a ngan tuknak cu Bawipa hmai i kan kal tikah hin hansawng mian hnaphung a hau lo. I titernak hmai khuh a hau lo. Makeup a herh lo. Hmursen si zong a hau lo. Cuti ka ti tikah kan i pumh tikah makeup le hmursen si kan i thuh la lo ka ti duhnak khi si lo. Bawipa hmaika hin kan sining te hin Bawipa nih a kan cohlan ko. I titer zong a hau lo. I thiamter zong a hau lo. Kan thiam hlei chuah zong a herh lo. Na sining te ka sining te hin Bawipa nih cohlan a kan duh zungzal ti tu khi langhter ka duhmi a si. Cucaah cun Bawipa hmaika i kan chuah tikah hin i titer pak hmanh a hau lo. Kan sual phuhrunnak pi le kan lungretheihnak le kan zawtnak le kan fahnak le kan i phuhrunnak vialte he hin Bawipa ka hram va phak taktak kha biapi. Sual lio ah an tlaihmi minu kha Moses phungbia ning in cun Judah upade ning tein cun tedan pek awkah ai tlak tuk mi nu a si. Tedan pek ding a si. Mah minu kha kan Bawipa Jesuh Khrih kehram ah lungtho thanuam tein a phan mi nu a si lo. Ningzahnak le hmaichiatnak le mitthli tlaknak he amah sualphawt a duhtu Judah mi hna nih Jesuh Khrih kehram ah an van ratpimi a si. Amah lungtho tein a phanhmi a si lo. Thanuam te le hmaipanh tein a phakmi a si lo. Thawhlawm pek ruah zongah a phakmi a si lo. Ningzahnak seikurang khat le sualnak lianpi he Jesuh Khrih kehram ah a phan. A biapi tukmi cu Jesuh Khrih kehram rak phak kha a si. A tuanbia kan theih dih. Jesuh nih khan ka fa kei zong nih sual kan phaw lo ee a ti. Asinain aw a sual bel va sual ti hlah a ti. Mipa kha Jesuh Khrih ka hram a phan lo. Sualnak tuahnak ah amah lawng a cang kho lo cu. Mipa kha Jesuh Khrih ka hram a phan lo. A phan lo caah hin khattalei kam in cun zaangfah awk zong a tlakmi a si ko. A tuanbia kan hmu lo. Asinatein Jesuh Khrih ka hram an rak phakpimi nu cu Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak thawngin ngaihthiamnak tling a hmu ko dah kaw. Nihin ni ah hin kan kiang kan kap ah a cangmi thil, kan nunnak cio ah kan tonmi thil, kan khuasak tintuknak cio ah kan tonmi thil, zeizong vialte chungah hin Bawipa nih a kan hngalh dih cikcek. Bawipa nih a kan hmuh dih cikcek. Bawipa hi a hme cungah a ngan cungah thleidannak ngei loin zaangfah a kan duh zungzaltu Pathian a si. Cu Bawipa Jesuh Khrih ka hram kan phak tikah cun a zaangfahnak thawngin thlennak a um zungzal ko ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk hringhran. Jeremiah dal thum caang 20 le caang hnihnak ah cun maw a tlaumi ka fale hna ka sinah rak kir u. Nan tlaunak kha kan damter hna lai. A ti. Minung hi voi tampi kan tlau kho. Kan innchungkhur khal kan zohkhenhnak zongah kan tlau kho, ca kan cawnnak zongah kan tlau kho. Sui le ngun, chaw le va kan duh tuknak zongah kan tlau kho. Minthan kan duh tuk ruang zongah kan tlau kho. Kan si a fah tuk zongah kan tlau kho. Kan rum tuk zongah kan tlau kho. Asinatein a zaangfahnak nih hin dawh a kan kawh peng cu. Maw zumh awk tlak lo ka mi Israel hna, ka sinah rak kir u. Keimah nih nan nun kan sersiam ṭhan hna lai tiah a ko autu peng kha kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. Maka thawngṭha dal riat caang khat in a tanglei kan rel tikah minung thong li rawl danghnak kan hmuh. Changreu hlum sarih in kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung thong li rawl a danghnak tuanbia kan hmuh. Mah Baibal caang kan rel tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih bia a tlangpi in a langmi cu hi mi hna hi ka sinah nithum an um cang. Ei awk rawl zeihmanh an ngeih ti lo caah ka zaang an fak ngaingai. Rawl ei awk an ngei ti lo ti kha Jesuh Khrih nih a rak hngalh. Bawipa, rawl ei awk kan ngei ti lo tiah an hal lo. Asinatein nithum ka sinah an caam cang caah chuncaw an i ronhmi vialte a dih cang. Rawl ei awk an ngeih lo, an ngeih ti lo caah ka zaang an fak ngaingai a ti. Rawl loin ka tlunter hna ahcun lampi ah an bu a hri sual lai a ti. Lampi ah chuncaw loin an bu a hri sual lai ti a rak kan phangtu hi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. A cheu cu lamhlatpi in a rami an si fawn a ti. Bawipa nih an zawn a ruah ning hna khi khuaruahhar si. Kan fale te hringtu nu nih kan zaangfah hna bantukin kan fale te hringtu pa nih kan zaangfahnak nakin a kan zaangfah deuhtu hi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. Kanmah tein kan kong hi kan i ruat rua tiah kan i ruat na tein kanmah kong hi kanmah nih kan i ruahmi nak nakin kan kong a ruat deuh zungzaltu hi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian a si. Ka sinah ni thum an um cang. An chuncaw dih cang. Lampi ah an bu a hri sual lai. Mi cheukhat cu lamhla pin a rami an si. Ka zaang an fak ngaingai a ti. Cucaah cun an ngeihmi changreu hlum sarih kha Bawipa Jesuh Khrih nih a karhter ti kha Cathiang ah kan hmuh i sei sarih a hlei rih fawn a ti. Bawipa zaangfahnak chungah hin khimnak a um. Johan Thawngṭha dal ruk caang 40 le caang riatnak ah nunnak changreu cu keimah hi ka si a ti. Nunnak changreu taktak a kan pe khotu hi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. Ka sinah a rami cu ahohmanh ka dawn bal hna lo a ti. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan zaangfahnak chungah hin damnak a um, ngaihthiamnak a um, khimnak a um, duhdin nunnak a um ko dah kaw ti hi kan nunnak ah hngal ṭhan hna usih. Rom cozah nih tedan an pek cangmi kan Bawipa Jesuh Khrih a kam ah vailam ah ai thlai cuahmah mi pa a ngaithiam khotu kha Bawipa a si. Cu Bawipa nih cun nangmah le keimah hi ngaihthiam a kan duh zungzal, a kan ngaihthiam zungzal. Kanmah nih tlaih awk kan hngalh lo lio caan zongah kan kut hi fek tein tlaih a duh i kalpi a kan duh zungzaltu kan Pathian a si. A donghnak bik ah Mark thawngṭha dal khat caang 40 le caang khat in a tanglei kan zoh a si si ahcun mithing hmuipa nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha a fuh. Johan thawngṭha dal nga caang 12 ahcun thinghmui zawtnak in a zawmi pa kha thinghmui hma nih a tuam in a tuam ee a ti. A tuam in a tuam nih thinghmui hma zawtnak in a zawmi pa nih kan Bawipa Jesuh Khrih a fuh. Thinghmui zawtnak in a zawmi hi mibu lakah um khawh a si lo. Angki chiapi, hnipuan chiapi an i hruk i an sam kha an hmailei ah an i thlah i an hmur an i huh pah in kei cu ka thiang lo, kei cu ka thiang lo tiah mibu sinin an chuah pah ah rak au a si. An nung na tein annih cu an thi. Mibu lakah umnak nawl an ngei lo. thleidannak hi zeitluk in dah a fah ti hi hngalh na duh ahcun mithing hmuipa khi va hal law an chimh lai tiah kan pa Reverend Dr. David Van Bik nih cun Luka thawngṭha hrilhfiah a ṭialnak chungah a ṭial. Thleidannak hi zeitluk in dah a fah ti hi hngalh na duh si ahcun mithing hmuipa khi va hal law an chimh ko lai ee ti. Zeitluk in dah a fah. Asinatein kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun nangmah thianter kha ka duh a ti, a kut a samh i a tongh a ti cu. Kut samh a hau lo, tongh zong a hau lo, minung lei mit in. Dam a ti ahcun a dam kho. Sihmanhsehlaw hnonmi, hlawtmi, pheumi, mibu lakah umter si ti lomi, mithiang lo ah an ruahmi pa kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai. Cucaah cun a kut kha a hei samh i a tongh i nangmah thianter kha ka duh tiah a ti. Jesuh nih cun a zaang a fak ngaingai i a hei banh i a hei tongh a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak chungah hin kan zate kan i tlum ko. Oi tampi cu vawlei cung a si caah minung tahfung in kan i tlum lonak thil um zong um khawh si ko. Asinatein Bawipa zaangfahnak ahcun kan i tlum dih. Bawipa velngeihnak chungah cun kan i tlum dih. Tong duh lomi Bawipa nih a zaangfahnak in a tong i cu a zaangfahnak chungah cun thlennak a um zungzal ko ti hi kan nunnak ah hngal ṭhan hna u sih. Kan i lawmh tuk lio caan zongah Bawipa fuh panh hna u sih. Bawipa zaangfahnak cu kan caah a liam zungzal ko. Kan ngaih a chiat lio caan ah Bawipa fuh panh u sih. Kan ngaihchiatnak mitthli lunglawmh lamnak ah a kan thlenpiaktu hi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. Kalnak lam kan hngalh lo caan ah Bawipa fuh u sih. Bawipa cu kan kut kha fek tein tlaih i a hmaanmi lam ah hruai a kan duhtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. Cucaah cun Bawipa a thuk bikmi muihnak horkuang chung zongah Bawipa kal hmanh ning law ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo kha ka caah ka hnangamnak a si. A hmaanmi lam ah Bawipa na ka hruai ṭhan zungzal ko tiah Salm 23 ah kan hmuhnak a si. Ṭam hal in kan um tikah amah fuh u sih. Khimnak a ngeitu Bawipa a si. Sual phuhrunnak in kan khah lio caan ah Bawipa fuh panh hna u sih. Zaangfahnak in a khatmi Pathian, kan nunnak tharchuah a duhtu Bawipa, kan nunnak thianter a duhtu Pathian, ka chim lengmang ka nolh ṭhan lai. Nizan nakin tuchun ah Bawipa nih thluachuah pek a kan duhtu Bawipa a si. Tuchun ah a kan pek cangmi a thluachuahnak nakin thaizing ah Bawipa nih a kan hrawmh dingmi a sunparnak hi a ngan deuh. Van sunparnak in kannih cu thawmh kan si lai timi kha nifatin te kan nunnak ah hngal ṭhan hna u sih. Vel a umnak Bawipa ṭhutdenh kha fuh hna u sih. Kan herh bik lio caan ah a zaangfahnak thawngin kan herh bik lio caan ah a zaangfahnak thawngin kan herhmi thil a kan pe khotu velngeihnak le zaangfahnak in a khatmi a bawi ṭhutdenh kha fuh hna u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong u sih law vel a umnak Pathian bawi ṭhutdenh cu fuh cio ko hna u sih. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.